Niam txiv tuag tag lawm puag thaum ntxov, tsem ntsuag ua zog noj lus mob seem. Txoj me kev ua ntsuag yog ib txoj kev tsis muaj leej twg xav tau, tiam sis yog ib txoj kev uas tsis muaj leej twg yuav zam dhau. Txoj me kev ua ntsuag yog ib txoj kev lem kev nkhaus kev dub kev tsaus, yog ib txoj kev txom nyem puag saum ntsis tib nkaub hauv hauv paus. Tus ntsuag lub neej yuav txom nyem tu siab poob kua muag mus zoo li cas? Thov caw sawv daws soj qab nrog peb saib zaj dab neeg yeeb yam kiag muaj lub npe hais tias Niam tij thiab tij laug xa tub ntsuag mus nrauj zoov raws li tom ntej no. Muaj ib zaug ntev heev los lawm tiag, muaj ob kwv tij ntsuag, leej niam leej txiv tau tuag tag tseg nkawd ua ntsuag nyob rau ib lub zos Hmoob toj siab. Tus tij laug ces twb loj hlob tiav me nyuam hluas, ho tus kwv yau ces tseem me, nyuam qhuav txawj ua luag mus liaj mus teb, nyuam qhuav txawj zov vaj zov tsev xwb. Lub ntuj kaj txoog, tus tij laug hlob coj nws tus me kwv yau es kawm es khib nqa txuas nqa taus mus nrog luag khwv noj khwv haus. Lub ntuj yuav pib tsaus, nkawd ob kwv tij rov qab los mus rau hauv nkawd lub tsev, uas yog niam thiab txiv lub tsev ua rau nkawd nyob puag thaum niam thiab txiv tseem muaj txoj sia. Nkawd tau ua lub neej nyob li no los tau ntau lub hlis ntau lub xyoo. Me kwv, vim yog wb txoj hmoov tsis zoo li luag, wb niam thiab wb txiv thiaj li tau tuag, tso koj thiab kuv wb nyob ua ntsuag. Koj los tseem yau, yog wb yuav nyob li no xwb ntshe wb yuav txom nyem heev, wb lub neej yuav tsis paub xaus. Koj nyob hauv tsev zov tsev nawb, kuv yuav mus nrhiav yuav ib tug niam tij los nrog wb nyob los hlub wb. Ua li mas tij laug, koj kav tsij mus nrhiav seb puas tau ib tug niam tij los hlub koj, los nrog wb nyob. Tom qab ntawd tus tij laug thiaj li sawv kev mus nrhiav poj niam rau ib ncua kev deb, thiab mus yuav tau ib tug ntxhais Hmoob xeem Nyaum los ua nws tus poj niam, ua tub ntsuag tus niam tij. Niam txiv tuag tag lawm puag thaum ntxov, tsem ntsuag ua zog noj lus mob seem. Lam muab txoj sia yog tus tib neeg, tiam sis lub neej nyob zoo li tsiaj. Tom qab uas yuav tau niam tij los nrog nkawd nyob tau tsis ntev, zoo nkaus tus niam tij tsis nyiam tus me kwv ntsuag. Muaj ib hnub thaum sawv ntxov, thaum tus kwv ntsuag sawv los ua tshais thiab mus pub qaib pub os pub nyuj pub tshis pub twm pub nees nraum zoov, tom qab ua hauj lwm tag, tus me kwv ntsuag tshaib tshaib plab, nws thiaj li tau rov qab mus hauv tsev thiab mus thov tus niam tij mov noj. Niam tij, kuv tshaib tshaib plab, thov ib qho mov rau kuv noj. Ob, niag ntsuag plab hlob, koj twb ua tsis tau ib qho hauj lwm kiag li koj tseem los taij mov noj ua dab tsi os? Yog koj xav tau mov noj ces kav tsij mus txiav ib khib taws los tso kuv mam pub mov koj noj na. Koj niam koj txiv twb tuag tas lawm twb tsis muaj leej twg hlub koj lawm ua cas tseem yuav hu dab ua luaj li thiab lauj? Ib qho los taij mov noj, ob qho los taij mov noj nkaus xwb, ib pliag kuv yuav kom koj tij laug muab koj xa mus nrauj zoov ntag na. Ua cas tsis tuag puag thaum tseem nyob nruab nrag, ntshe twb tsis lam ua lub me neej ntuag no. Yus los ua neeg tau daim ntawv ntsuag. Tom qab uas muaj niam tij, tsim nyog tub ntsuag yuav tau zoo noj tau zoo hnav, tau zoo haus tsau ncauj noj tsau plab. Tiam sis qhov tseeb tiag niam tij yog ib tug neeg siab phem siab tsis zoo siab lim hiam ntais ntuj. Niam tij tau tsim txom tus me tub ntsuag tsis pub rau noj rau hnav, haj yam ua rau tub ntsuag txom nyem tshaj qhov qub. Tub ntsuag yuav tau noj ib pluag mov, nws yuav tsum tau mus ua ob peb plaub tsib yam hauj lwm kom tiav rau niam tij tso thiaj li yuav tau mov noj. Tub ntsuag ntshai ntshai plab, nws thiaj li tau nkag mus rau puag tom hav zoov hav fab, mus de kaum xyoob kaum ntoo txiv hmab txiv ntoo, mus txeeb liab txeeb cuam txeeb nas txeeb neeg tej zaub tej mov noj yug txoj sia lawm xwb.